Disculpe, señor. Don Franco de Vic, qué pena con usted. Quería darle la bienvenida. Fernando, voy a llamar. Muy bien, gracias. No se vaya a mover de aquí. No. Cógemelo. Se lo compro, sí. Voy a ir a la recepción. Ella llegó un poco tarde, lo está buscando y como no lo ha encontrado, de pronto está abajo. Entonces voy a ir a la recepción a buscar. Sí, No vaya, se vaya. mueva de aquí. No, yo voy a estar aquí, Usted me pone nerviosa. ¿Yo? ¿Por qué? No sé por qué. Preocupada. Pero no se preocupe, siéntese, estamos aquí. Sí, siéntese por aquí. ¿De verdad no le molesta? No, para nada. Entonces, señores, ¿cómo están? Sí. No demora. Ahora sí. ¿A usted qué le pregunta? Nosotros pagamos todo lo que... No hagas así. No hagas así. Ya no hagas así, Valentina. Cuando vengo, sí. A ver, carajo, ¿por qué haces así? A ver, ¿Le ha gustado Cartagena? ¿qué estás brava? Porque me imagino que no la conocía, como acaba de llegar. ¿Ah? No, yo he estado otra vez aquí en Cartagena. ¿Quién continúa? Sillas llenas, si está ahí más o menos, se va, se agarra un lío. Es la parte más difícil. Eso significa que uno de ustedes tiene que irse. Factor X. Este sábado y domingo, 8 de la noche. Vamos con todo. Dado por Ferialite, la deshidratación puede disminuir hasta un 20% por rendimiento. Por eso pone Ferialite 30. Que gracias a su balance óptimo de glucosa y electrolitos, te hidrata de manera rápida y efectiva. La nueva línea Carbon Detox de Asepsia. La contaminación de grasa Es uno de los elementos naturales que más absorben la suciedad y la grasa. La nueva línea con carbón activado absorbe. Existen cremas dentales y cremas dentales superiores. Yo elijo Oral-B 100% para una salud oral superior. Nueva Oral-B 100%. A partir de los alimentos. Además, Es un dolor de cabeza, de esos que desestabilizan tu mente. Toma Cebedol, experto en dolor de cabeza. Los analgésicos más un poco muy efectivo. Cebedol extra fuerte. Recupera tu risa. A ver, ¿qué pasa con el perro? A ver. Estar de pandillero y tener a un topo jugando fútbol al lado tuyo puede ser riesgoso. A ver el gato. A ver ese perro. ¿Quieres saber qué me puse? Cicatricure Gel. ¿Qué estás brava? Como esta, pero como Cicatricure Gel para cicatrices. ¿Estás brava? Las cuentas tú. Cicatricure Gel. La constancia se nota. Cuando vuelvas a abrazar, hazlo con fuerza, porque una adecuada nutrición ayuda.